Muhammad Gaddafi Indonesia. Oke, selamat malam. Asmara Coffee, mana suaranya nih? Ntar dulu. Gua mau dengar suara semangat dari teman-teman Techno Tuner HS Indonesia. Belum. Buset deh. Udah ngegas aja. Kalau gua bilang Techno Tuner HS Indonesia, kalian bilang juara. Weh, bener gak? Bener gak? Kita harus juara kan malam ini ya? Bener ya? Oke. Techno Tuner HS Indonesia juara. Gokil. Oke, kita langsung ke pertandingan. Hari ini gua nggak sendirian, gua ditemenin sama Mbak yang cantik ini. Cia. Tapi walaupun cantik begini jangan salah cuy. Dia kalau udah naik motor ngegas itu langsung. Lu tahu ya. Nah, siapa lagi kalau bukan Wiwi Mungils alias Pratiwi. Ya. Kasih tepuk tangan dong lu, weh. Nah. Masih semangat nggak ini? Yang belakang semangat gak? Oke. Rame banget ya ini. Rame. Oke. Ini kita langsung ke race-nya aja. Oke. Nah, jadi gini, Mbak Wiwi. Ini gue manggilnya apa nih? Neng aja kali ya, asik. Neng. Oke, buat informasi teman-teman di sini, siapa tahu ada yang curi-curi pandang, mohon maaf karena Mbak Wiwi ini atau Neng Wiwi ini baru aja married. Ya kan. Bau-baunya masih harum banget nih. Ya, iya lagi. Oke, sebelumnya gue mau ngucapin selamatan di Mendadak Drag Live The Sinatra NGO Drag Race antara Techno Tuner HS Indonesia melawan Airnon Thailand yang disponsori oleh NGK dan RCB. Tepuk tangan buat sponsor kita. Ya, oke. Ini walaupun udah jam
10 lewat ya, masih pada semangat semua. Di sini ada gue tadi dapat info katanya di sini ada PPP. Hah? P3. Nah. Apa itu P3? Hah? Apa itu? Kita aja yang tahu. Oh. Oke. Wi, gue mau nanya dong, Wi. Gimana tanggapan lu soal race Bukan dong. Soal race kali ini antara tim Indonesia melawan tim Thailand. Apakah ketat apa gimana nih? Karena yang kemarin tuh gue sempat nonton yang waktu lawan Filipina ya. Kemarin menang tuh cuy, ya kan? Nah menurut Wi gimana nih? Kita nanya ke cewek dulu, coba. Ini kan Teknotuner ya yang Yo. main. Jadi aku juga ikut deg-degan gitu loh. Deg-degan. Karena ini pertama kali Indonesia battle sama Thailand kan. Ini pertama kalinya? Pertama kalinya ya? Kayaknya pertama kalinya sih. Pertama kalinya dan ini disiarin live. Woi, tepuk tangan dulu buat channel YouTube The Sinatria. Yo. Apalagi Kohan ini adaptasinya bagus banget ya. Oke. Bener kan? Ini kebanyakan gula lu ya? Mentalnya pejuang banget. Trek dulu lu. Oke, masalah spek. Ini kan biar adil balapannya. Jadi itu ada spek yang mesti dijaga gitu ya. Biar sama, biar imbang. Itu gue dengar pertama pistonnya itu menggunakan piston diameter 59 mm. Terus truknya itu sampai 1,2 mm kalau nggak salah di up. Dan yang pastinya ini ada sedikit perbedaan antara kebiasaan yang ada di Indonesia dan di Thailand. Itu menyangkut aspal. Katanya kalau di Thailand itu ada lapisan rubbernya gitu cuy. Ada lapisan yang beda yang nggak ditemuin di Indonesia. Nah gue mau nanya ke Wiwi nih. Wi sebagai pembalap, lu pernah nggak sih nyobain yang sirkuit atau aspal yang ada rubbernya itu? Pernah sih waktu di Klaten karena kan emang itu khusus untuk nyeting ya. Ya. Dan memang ini di Thailand ini aspalnya memang bagus. Jadi memang nggak licin walaupun dicampur dengan rubbernya. Rubbernya, Iya. nggak licin. Oke, jadi ini suatu keuntungan justru ya? Iya, keuntungan. Oke, mudah-mudahan sih kita doain semoga race kali ini tim Indonesia menang karena hadiahnya. Nah ini hadiahnya cuy, gue ngomongin hadiahnya nih. Hadiahnya nih cukup gokil, nih bukan kaleng-kaleng. Kita memperebutkan hadiah sebesar 1.500.000 baht. Atau kalau dirupiahin itu 675 juta cuy. Rupiah. Gokil. Juta rupiah. Lu kalau misalnya dapat duit 675 juta mau beli apaan? Itu pencitraan aja kayaknya, pencitraan. Apa? Pencitraan? Katanya dikasih ke anak yatim pencitraan. Wah, ya bagus. Niatnya nggak apa bagus. Ini bagus. Oke. Nah, gue mau jelasin juga nih. Gue sedikit ada ngomongin perbedaan antara Thailand dan Indonesia ya. Aduh, mata gue kelilipan lagi. Ntar dulu ya, guys. Maaf. Oke, ngomongin perbedaan. Ini ada satu teknik yang sebenarnya jarang atau apa ya, bisa dibilang jarang gue temuin di Indonesia, yaitu teknik Superman. Dimana di dalam pertandingan kali ini, teknik Superman itu diperbolehkan, tapi hanya boleh dilakukan saat ridernya itu masuk ke gigi 5 atau 6 ya. Nah, teknik Superman itu sebenarnya kalau dari sisi lu sendiri, itu gimana? Apakah lu waktu drag suka Superman juga? Kalau di Indonesia itu di regulasi itu memang tidak boleh ya, karena itu membahayakan dan resikonya sangat banyak gitu. Oke. Tapi kalau di Jakarta, apalagi teman-teman yang di depan nih, pasti sering banget nemuin pembalap yang Superman kan, apalagi di Sentul, ya kan? Tapi kalau di drag Indonesia sendiri nggak ada yang Superman sih. Oke, gue mau nanya, ini sebenarnya pertanyaan gue dari dalam hati nih. Gue mau nanya sama lu deh, yang paling Superman, lu sering pernah Superman gak? Pernah. Gue mau nanya, emang kalau Superman gitu ngaruh ya? Hah? Apa ngaruhnya? Ngaruh. Apa? Enggak, ini yang benar jawabannya. Iya, kalau angin benar. Iya. Traksi bannya jadi lebih bagus gitu? Waktunya jadi berapa ya? Misalnya tadinya 11 detik jadi 9 detik gak? Enggak nyampe segitu ya. Enggak terlalu jauh. Oke, nah di sini
karena ini istilahnya kita sudah main ke Thailand ya, justru tim Indonesia, tim Teknotuner HS Indonesia itu melakukan sedikit penyesuaian. Ya, pertama itu tadi di bagian ban, di mana gue udah jelasin sedikit bahwa aspal di Thailand itu menggunakan lapisan rubber, jadi kita perlu sedikit beradaptasi. Iya, benar. Lalu yang kedua, masalah rasio, karena di sini hari ini kita bermain di trek pada lintasan 1000 meter atau 1 kilometer. 1 kilometer. Kalau yang dari tadi mungkin teman-teman lihat di sini ya, itu kan treknya ada yang 201, paling sering itu 210, 402 ya. Iya. Nah nanti kita main itu di trek 1000 meter. Ya, sebenarnya di sana itu kalau nggak salah pas aku ke Thailand kemarin itu treknya sampai 600. 600. Nah, 402 dan sisanya untuk pengereman. Oke. Dan ini mainnya 1000 meter ya. Oke. 1000 meter itu melewati trek yang seharusnya. Jadi masuk ke sirkuit Buriram yang besarnya yang untuk MotoGP. Oke, jadi ini memang treknya cukup panjang. Iya, panjang Nah, sekali. Kemarin gue dengar kabar juga bahwa untuk melakukan penyesuaian tadi ya, teknik Superman itu, Iya. itu kita sampai harus bikin jok, posisi jok motor itu lebih lebar supaya bisa tiduran Superman, gitu ya, iya, Superman gitu ya. Superman. Oke, tapi kurang lebih ya itulah yang dilakukan oleh tim dari Indonesia untuk menjalani laga kali ini. Ini belum ada videonya ya yang tadi. Oke, jadi, nah. Udah bagi-bagi, aduh parah nih. Aduh makin malam makin parah. Oke, gak bener lu bagian pojok. Iya makin panas. Oh iya guys, Gak bener. Gak bener. ini pertama kalinya kita nonton bareng. Ya, Jadi menurut aku ini luar biasa sekali. Luar Ada biasa live pastinya streaming dong. di Indonesia ya. Lanjut. lanjut. Yang penting baik-baik ya, soalnya ada cewek, ada anak kecil. Ya aman ya, aman diatur. Oke. Wi, kira-kira nih Wi, dari persiapan yang mungkin udah lu tahu kemarin juga udah sempat ngelihat ya. Kira-kira lu bakal menang tipis, menang jauh atau gimana nih menurut lu? Kalau menurut aku sih kalau dari segi motornya Teknotuner ini jauh banget ya. Karena dia di atasnya lebih kencang. Iya, lebih kencang gitu. Ini gue posisi duduk gue gak enak nih. Gimana sih nih? Iya. Nah ya gini bener ya. Nah, Lebih unggul di Lebih atasnya. unggul, Iya. lebih unggul di Apalagi atasnya. dengan Rian May ini dia jam terbangnya banyak sekali untuk balap seperti ini kan. oke. Wih, brother Aing udah ada tuh. Mas Darius, udah siap-siap nih kita lagi lihat ya nih melakukan persiapan di belakang starting grid. Ini motor ini cuy, kalau teman-teman bisa lihat ya. Sebelah kanan. Ini motornya beda ya sama yang kemarin ya? Motornya beda. Beda. Ya, Sepertinya sama-sama beban Kak. kenapa? Sama-sama beban pembalapnya. Sama saya. Iya. Jujur ya, dengan hadiah sebesar itu, gue kalau jadi pembalapnya, gue mending gak usah tahu hadiahnya. Iya memang benar. Iya, yang penting gue bawa aja. Iya. Kalau gue tahu hadiah sebesar itu, gue malah jadi tambah beban gitu Iya. kan. Tapi yang lebih penting itu support dari timnya sih. Betul. Nah di sini bisa dibilang untuk spek motor itu sama-sama oke lah ya. Iya. Tinggal gimana mentalnya aja nih cuy, antara pembalap. Dan gitu kan. hoki ya, lebih Hah? ke hoki. Iya. Hokinya juga penting ya. Benar. Ya ini kalau kita lihat masih di area belakang. Terima kasih juga buat teman-teman di sini yang masih setia nonton bareng kita. Mudah-mudahan nggak kapok ya. Mana suaranya? Gue boleh ngetes sekali nggak? Dia lagi nih. Ya. Ini kalian Oke. nungguin dari jam berapa ini? Dari jam 5, semangat banget ya. Sampai jam setengah 11 sampai hujan. Asik, oke. Gue mau nanya dong. Tadi kan gue di atas ya. Gue dengerin kalian gitu, nonton ini terus teriak-teriak gitu. Emang kalian ngerti tuh tulisan cacing-cacing begitu? Hah? Oh dia orang Thailand ngerti ya? Indramayu. Ntar lu jadi translator gue bisa ya berarti ya? Bisa. Oh iya. Kenapa?
Full senyum dong. Kita doain bareng-bareng ya. Ya. Wi, gue mau nanya dong, sebagai pembalap drag wanita, ya kan? Lo kalau misalnya lagi balapan gitu, kadang kelasnya barengan gak sih sama yang cowok-cowok? Kalau aku barengan, karena kan Barengan. aku ikut kelas open, yang di situ notabene pembalap senior, pemula dicampurin menjadi satu. Gitu. Oke, oh gitu, jadi Iya. jadi satu semua. Iya open. Nah kalau misalnya lo lagi posisi start kayak gitu-gitu ya, itu kan sebelah lu cowok berarti. Iya. Lu kadang suka grogi gak sih? Enggak, malah kalau misalkan main kelas perempuan ya, yang lebih grogi. Karena kan kayak gue jangan kalah nih, gue jangan kalah. Mungkin Oh. egoisnya lebih kayak gitu kali Lebih ya. gengsinya Tapi gitu kalau ya. kalau dengan laki-laki itu lebih pede gitu. Oke, nah jadi kalau misalnya lagi balapan gitu, kadang kalau misalnya lu lagi nyeting motor nih, cuacanya itu panas gitu, tiba-tiba pas mau race, itu tiba-tiba cuacanya hujan. Nah lu gimana tuh cara mengatasinya gitu, apakah perlu settingan yang berubah atau gimana? Enggak sih, enggak ada settingan yang dirubah apalagi dengan mesin ya. Yang pasti sih lebih ke feeling, terus mental juga. Terus kita berpikir caranya apalagi dengan hujan itu kan banyak sekali sprint ya, Ya. di ban. Jadi gimana caranya nih kita keluarnya lebih bagus daripada yang kering gitu. Oh gitu, jadi kalau misalnya settingan-settingan itu tinggal ngikutin jokinya aja. Iya benar. Oke. Nih apa sih ini orang? Weh, tulis apa sih lo? Enggak kebaca tulisan lu. Oke. Nah, gue punya pertanyaan buat lu, Wi. Iya, apa tuh? Kalau misalnya kita udah nyeting motor yang bagus, tapi jokinya itu nggak tepat, itu katanya ada yang bilang percuma ya. Jadi istilah gini loh, lu percuma bikin motor kencang, tapi kalau joki lu itu nggak tepat, itu ya percuma. Bener nggak sih tanggapan itu? Sebenarnya ada benernya ada enggaknya. Ya. Tapi menurut aku nggak ada pembalap yang jelek. Oke. Yang pasti itu harusnya dari mekaniknya, tahu karakter pembalap ini dia bisa bawa motornya yang seperti apa. Oke, Gitu. jadi nggak ada pembalap yang jelek. Nggak ada. Yang penting pembalap itu harus tahu bahwa motornya seperti apa. Iya, jadi Oke. sama komunikasi mekanik sama pembalap itu harus bagus. Harus bagus. Nanti hasilnya pun bagus. Hasilnya Nah, bagus. begitu juga dengan tim Tekno Tuner ini Iya. kan, di dalam timnya itu bagus. Udah pasti hasilnya bagus. Hasilnya gitu, bagus. Iya. Oke, amin. Gitu, dengerin lo. Oke, abis nanya-nanya, kayaknya yang di bagian belakang udah mulai lemes nih. Ya. halo, Yang halo. belakang kalah Halo. sama yang di depan Halo. ini. Ya. gua mau dengar sekali lagi semangat ini sebelum kita nonton bareng ya. Kalau gua bilang apa ya? Gini deh, gue bikin simpel. Kalau gua bilang Indonesia, kalian bilang juara. Yang di belakang doang tapi kalau yang di depan rusuh nih timnya nih. Di depan udah terlalu sering Iya, ya Kak di ya. belakang udah terlalu Iya. sering. Oke. Yang di belakang Indonesia. Kurang kenceng. Kurang keras. Kurang kenceng. Tadi gue lewat situ manggil-manggil doang lo, tapi teriak kagak. Sekali lagi, Indonesia. Juara. Oke, gokil. yang depan. Indonesia. Woi, Mereka gokil. cuma berapa orang tapi berisik banget ya. Iya. Ini pasti komplotan P3 nih. P3 ya. Gue tahu. Di sini ada teman-teman komunitas juga ya? Ada nggak? KCDJ ada katanya? Tadi ada KCDJ. Wih, KCDJ. Terus ada F1ZR, bener nggak? Ada nggak F1ZR? Udah pulang? JSC. Udah pulang juga. Aduh, kacau. Oke, ini kita lihat di sini listrik ini ya. motor listrik. Ini motor listrik. Ini kenceng banget ini Kak. Ini kencang. Iya aku pernah nyobain ini kenceng banget. Motor ini atau motor listriknya? Motor listrik. Oh, motor listrik kan? Di Indonesia kan ada juga. Ada. yang bikin, iya. Nah ini kalau misalnya kita lihat motor listriknya, kalau di listrik itu kan kalau pakai buat mesinnya itu kan pakainya dinamo. Dinamonya itu ada dua jenis, ada yang hub, ada yang mid drive. Kalau mid drive itu kayak mesin motor lah, ada di tengah. Kalau ini dia tadi gue lihat di hub cuy. Tapi Wih. jangan salah loh Kak, motor listrik ini susah banget dibawain. Lah bedanya apa emang? Karena kan dia kan listrik ya. Ah. Jadi menurut aku susah aja gitu. Aku pernah soalnya nyobain. Kesetrum memang? Enggak kesetrum. Enggak. Oh. Nah, Wiwi kalau misalnya drag bawa motornya apa?
Matic. Matic. Iya, Nah Matic. kalau Matic sama motor listrik kan sama-sama nggak ada giginya. Iya tapi lebih susah, menurut aku susah. lebih sulit gitu. Lebih sulit. Iya, Oke, karena dia oke, respon banget kan kalau digas. Oke, Wi kalau misalnya diadu nih motor listrik sama motor berbahan bakar, itu kira-kira kencengan mana Wi? Kenapa? Kira-kira kencengan mana? Ya tetap yang bahan bakar. Tetap yang bahan bakar ya, belum bisa ngalahin. Oke, ini saya benerin dulu, nanti saya dimarahin. Oke, buat teman-teman juga di sini yang nonton secara live ya. Terima kasih buat teman-teman di sini semua yang masih tetap setia nonton bareng sama kita. Selamat datang yang baru bergabung khususnya selamat datang di Mendadak Drag Live Desinatria NGO Drag Race antara Tekno Tuner HS Indonesia melawan Air Nun Thailand yang disponsori oleh NGK dan RCB tentunya. Terima kasih. Sebentar lagi kita akan melihat laganya. Sementara ini kita masih menonton dari kelas listrik. Iya. Karena ini masih menunggu race selesai Betul. ya. Kabarnya sih habis kelas race listrik ini kita langsung bakal menonton kelas yang kita tunggu-tunggu. Ini sibuk banget dari tadi. Capek. Oke, teman-teman di sini semua. Kalau misalnya kalian mendukung tim Indonesia menang, kalian bakal ngapain? Bakar jenggot. Apa? Sekarang ya, langsung ya. Bener. Bener langsung ya. Di mana alatnya ada nggak? Sini loh, sini loh, sini loh, sini loh. Nih, katanya kalau tim Indonesia menang, dia bakal Botakin kepala kan. Botakin palanya. sekarang Langsung ya tapi Iya, sekarang langsung, ya. iya. langsung ya udah. Gua kasih 100.000 dah. Gua kasih 100.000 kalau lu langsung botakin. Berapa? Gua kasih 100.000 kalau lu berani langsung botakin nanti. Tambahin. mending jangan dikasih. Susah kalau sama 3P, P3. Iya. Ya udah gua tambahin 1.000 perak. Gua tambahin 1.000 perak. Berapa? 400. 400. 300. Hah? Mau tuh temennya, mau. Tambahin gope. Jadi 500.000. Tambahin gopay jadi 500.000. Oke. หมายเลข14ครับแบงค์คอง3 KDRปลายเส้นเคลียร์แล้วนะครับแต่เวลายังไม่ตัดนะครับสักครู่นะครับพี่บอย Oke, sekarang gue mau ngebahas buat teman-teman di sini ya, mungkin ada yang belum kenal sama pembalap kita. Nah, di sini gue mau jelasin sedikit bahwa pembalap kita kali ini adalah Rian Mee. Ngomongin masalah jam terbang, Rian Mee bukan anak baru di dunia dragster Indonesia. Dari umur 12 tahun, Doi udah jadi dragster. Dari awal remaja udah ada di dunia drag race. Sekarang umur Rian Mee itu sampai 26 tahun, berarti sudah sekitar 14 tahunan cuy, dia udah bergelut di dunia drag race. Banyak banget prestasi yang dimiliki Rian Mee. Dia pernah jadi yang terbaik di kelas Mio 54 full standar, kelas 58 full standar, sampai kelas 58 klep bebas. Sekarang Rian Mee lebih sering ngaspal di motor dengan menggunakan Ninja 2 tak nih ya cuy ya. Jadi dari mulai kelas standar sampai kelas free for all alias FFA. Prestasi yang terkini adalah juara 1 kelas Ninja 155 di ajang Indonesia Drag Wars 2022 seri 2 dan juara 1 di kelas FFA 2 tak di Indonesia Drag Wars 2022 seri 3 kemarin. Nah lu Wi, kalau misalnya kita ngomongin prestasi, lu terakhir juara kapan Wi? Pernah juara Wi? Kemarin juara nasional. Wow. Ya, juara nasional.
di bulan Oktober kemarin. Oktober kemarin? Iya. Di Purbalingga. Karena kan itu kan muter ya, race-nya muter selama 3 seri. Dalam alhamdulillah juara nasional. Juara? Ya, itu kelasnya apa berarti? Wanita. Kelas wanita? Iya. Berarti kelas wanita ratu, raja lagi gue mau ngomong. Ratunya lu dong? Ya begitu kali ya. Itu suara apa sih? Doing banget. Oke. Ini lagi burn out ini. Oh ini lagi burn out. Iya. Oke. Nah, Rian Mei ini jiwanya petarung banget. Iya. Petarung banget. Jadi kalau misalnya, ya wajar sih ya karena di race kali ini juga Rian Mei bawa nama Indonesia. Gue sih kalau misalnya jadi Rian Mei udah pasti gue nggak mau kalah gitu kan. Iyalah karena pasti. kita udah bukan ngomongin gengsi lagi, tapi kita udah ngomongin Antar persaingan negara ya. antar negara. Kita bawa nama Indonesia gitu kan. Iya. Nggak cuma di drag aja, tapi seperti kita tahu kalau udah sama Thailand, sama bola juga kita Iya, benar. gontok-gontokan gitu Iya. ya. Oke. Oke, di sini kalau ngomongin rider nggak pas juga kalau misalnya kita nggak tahu atau nggak kenal sama lawannya dari Rian Mei di race ini. Namanya adalah Beng Bun Ho dari tim Air Nonburi, merupakan dragster kelas atas dari Thailand. Dalam 10 tahun berkarir di dunia drag race, dia sudah meraih sebanyak prestasi. Salah satunya itu adalah memenangkan race di Thailand dengan jumlah hadiah 2,2 miliar cuy. Di Thailand. Gimana ya? Di Thailand. Bawa 2,2 miliar. 2,2 dan itu baru di Thailand aja. Kalau di Filipina dia itu udah 8 miliar. 8 Iya. miliar. Gila, enak banget ya jadi pembalap ya. Iya, tapi kan resikonya juga tinggi kan. Resikonya tinggi. Iya, bebannya juga banyak gitu. Bebannya kan. banyak, iya bener Iya. juga sih ya. Wah, ngomongin resiko nih cuy. Kalau misalnya lu lihat nih sirkuit dari Buriram ini ya. Iya. Itu secara infrastruktur udah oke banget. Udah oke, tapi secara mungkin pembalapnya belum ya. Hah? Pembalapnya belum? Iya. Gimana? Karena yang aku lihat ini di sini kayak pakai celana jeans, terus Iya. sepatunya di bawah mata kaki. Harusnya kan regulasi drag bike itu kan sepatu itu di atas mata kaki. Sepatu, Minimal itu pakai jaket kan. Oke. Gak ada yang pakai kayak inner suit dalaman jaket yang tipis sekali gitu. Tapi yang penting sih helm. Helm. Iya, helm. Helmnya nih kalau misalnya kita lihat bentuknya cukup unik ya cuy. Helmnya. Nah ini race masih di kelas motor listrik juga. Kalau kata lihat, kencang juga ya. Gokil, ini di track 402. Mungkin kalau di Thailand sirkuitnya ya yang keren. Sirkuitnya? Iya, udah apa namanya, udah internasional banget gitu, kayak aspalnya, terus ada tribun dan segala Aspalnya, macam semua gitu. segala macam Di kalau kita Indonesia lihat. belum ada seperti ini Kak. Belum ada? Belum ada ya. Emang belum ada? Bikin dong, Biasa di Kemayoran ya. di Kemayoran. dari dalam hati banget kayaknya. Kalau di Indonesia menangnya safety-nya. Oh safety-nya. Iya. Oke, gua mau ngomongin yang namanya drag itu penting banget atau hal yang paling krusial itu ada saat waktu start. Iya. Benar ya, dan Benar. itu erat kaitannya dengan lampu startnya. Nah tadi gue juga sempat lu ceritain sih, ini ada perbedaan ya antara lampu start di Thailand sama di Indonesia, bener gak sih? Benar banget. Bedanya apa tuh? Kalau di Thailand sendiri yang aku lihat, yang aku pahami gitu ya. Ya, Dia itu tidak terpaku dari lampu. Karena kayaknya lampunya itu hanya sebagai formalitas, dia jalan aja. oh gitu. Iya, kayak hitungan 1, 2, 3 gitu. Tapi time-nya dia terhitung dari motor pas berangkat gitu, kayak keluar garis. Oke, Ya, kalau di Indonesia kan nggak bisa. nggak bisa. Lampu hijau aja itu udah mempengaruhi time banyak sekali Udah kan. nyala. Ya, jadi kalau di Indonesia itu terpenting itu memang start dan baca lampunya. Oke, jadi gini cuy, kalau misalnya di Indonesia lampunya udah misalnya warnanya kuning ya? Iya, kuningnya ada 3. Kuningnya ada 3. Kuning, hijau. Nah pas hijau itu waktunya sudah berjalan ya? Udah Kalau di berjalan. Indonesia. Walaupun kita nggak maju ya. Waktu belum Ya. maju. Nah kalau di Thailand ini lampunya misalnya kuning, hijau nih. Kita diem nih. Diem aja. Itu waktunya belum jalan. Belum jalan. Gitu. Jadi dihitung waktunya jalan ketika sudah motornya jalan. Iya. Gitu. Nah, sekedar informasi lagi untuk race kali ini nanti kita menerapkan sistem 2 in 3.
Jadi nanti masing-masing pembalap akan melakoni atau menjalani 2 kali run. Kalau misalnya pembalap Indonesia menang 2 kali ya udah langsung menang gitu ya. Menang ya. Tapi kalau misalnya seri, misalnya pembalap Indonesia pertama Ada menang. 1 race lagi ya? Ya. Yang kedua Thailand nih misalnya. Menang. Jadi kan seri nih. Iya seri. Nah, nanti akan diadakan run ketiga atau final run. Nah, di situ jadi supaya bisa dapat pemenang. Menentukan ya? Iya, Menentukan pemenang yang pemenangnya. konkret lah gitu. 2 race langsung dimenangin. Jadi itu ya bedanya yang perlu kita ketahui nanti. Malah aku baru tahu gitu loh. Emang sebelumnya nggak ada ya kalau di? Nggak di- ada, di- satu kali jalan aja. Satu gitu. kali jalan. Itu yang lebih greget sih. Cuma ini kayaknya lebih greget lagi, apalagi greget. dengan antar negara dan nominalnya itu tidak main-main, tidak receh. Gitu Ya, kan. tidak receh. Yang pasti Iya. gue juga udah gak sabar banget sama-sama kita pengen nonton laga terpanas tahun ini. Wih. Panas banget ini. Yoi. Sampai penontonnya juga panas ini. Panas. Masih pada semangat kan? ไปแล้วฮะ Yang depan lagi. Aduh. KDR Kenapa? 1.5.9 Kalah gak jadi tambah. 9.227ครับ Tadi P3 beneran ada gak sih izin P3?อะไรครับ Ada. 38ลูก KDR Lu region mana? Region mana? Jakarta Barat? โอ้โหและของ Timur semua? โลก KDR 9.222ไอ้เรื่องนี้9.22 Timur, Barat, Selatan mana Selatan? Gitu lagi. Oke. Nah, Wi, sekarang balik lagi nih, Wi. Kalau misalnya lu lagi race gitu ya, tiba-tiba jam start. Jam start. Kita ngomongin yang di Indonesia. Di Indonesia berarti masih ada jam start ya? Ada, masih ada. Nah, kalau misalnya lu jam start gitu biasanya gimana? Apa yang lu lakukan? Atau misalnya kiat-kiat sebelum itu supaya lu nggak jam start gitu misalnya? Karena kan drag ini kan cuma ada 1 kali kesempatan ya kan. 1 kali. Penyisihan dan final. Dan Iya. itu pun hanya 1 kali start. 1 kali start. Jadi gimana caranya kita nggak jam start itu jangan sampai kecepatan, jangan sampai kelambatan. Kalau di penyisihan misal kita kecepatan jam start, kita nggak ikut final. Tapi kalau kita kelambatan start, timenya melorot banyak, kita juga nggak bisa ikut Oh, gitu. final ya. Biasanya yang aku lakuin itu sebelum race aku tuh lihat dulu cara orang bermain kayak senior gitu, baca lampunya seperti apa, Oke. terus keluarnya di lampunya kayak gimana gitu, baru nanti aku praktekin pas race. Oke. Nah, berarti kalau bisa dibilang itu termasuk skill, pakai feeling juga berarti ya? Iya benar-benar. Oke. Ini kayaknya udah mau mulai Ya, ya? Belum. ya. Yang listrik sudah mau selesai, Ya. saudara-saudara. Oke, buat teman-teman yang pasti nontonnya tenang ya, jangan gerusak. Gak bisa, Oh, gak bisa tenang, kita harus semangat dong. Baru jangan pukul-pukulan gitu. Asik, Wih. Indonesia ora sepele. Oke, ini ada request nih dari tim kreatif. Gua langsung tembak aja loh. Kita katanya di sini ngomong gini cuy. Kalau misalnya gua bilang siapa kita, kalian teriak Indonesia. Ya, gitu kan Pak Kreatif? Ya, oke, semangat ya. Semangat Malu-maluin semuanya. kalau nggak nih. Sampai belakang, harus sampai belakang. Iya, sampai belakang. Ini bentar lagi startnya udah mau mulai. Siapa kita? Oh, Lagi. Kurang lagi. kurang panas, kurang panas. Iya. Sekali lagi. Berapa kali? 3 kali? 10 kali? 10 kali. 3 kali. Oke, siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Wah, gokil. Keren, kalian semua keren. Puas. Woi, tenang. Oke. แม่สับขาหลอก Cowok itu mah. โรนัลโดเลยนะฮะโอ้โห Jangan tertipu. เสื้อขาวลุกพอดีเลยเหลี่ยมได้นะฮะ Oke. เย็นไหมฮะ Ini sebentar lagi kita akan menyaksikan. โอ้โห Cewek-cewek, menyaksikan Enggak cewek-cewek. dong. Laga utama. นะฮะกินให้อร่อยเลยครับ Udah nih, นะฮะ langsung. ใส่ของกวางดูน่ารักทีเดียวฮะที่คาดผมนะฮะ Oke, kayaknya ini udah mulai persiapan untuk masuk waiting zone ya kayak. เรากำลังใช้จิตสัมผัสว่าตรงไหนมีแรงดึงดูดที่จะน่าจะสาดส่องเข้าไป แล้วก็ตัดมาที่รถแข่งเรียบร้อยครับตัดที่ข้าง Oke, sudah melakukan persiapan. ที่ Di sini Jadi ada lang- Rian Mee ya. จังหวัดจุฬา
กติกาพรุ่งนี้ครับ Oke. Jadi kita langsung aja nih ya menyaksikan laga pertarungan antara Indonesia melawan Thailand. Mendadak race live. The Sinatra NGO Drag Race Techno Tuner HS melawan Ironon Thailand langsung dari sirkuit Buriram Dragster hanya di The Sinatra Channel. Selamat menyaksikan. Selamat menyaksikan.มาดูช่างแมวนะฮะนี่มายืนเกาะขอบแล้วนะฮะดูแล้วน่าจะเล่นแน่ๆและคนมันชอบเล่นนะแมวนครปฐมเนี่ยไม่ต้องว่าตัวเองก็ได้ฮะเพราะตัวเองก็เล่นอยู่แล้วแล้วคนอื่นก็ต้องเล่นนะดูทรงแล้วแมวนครปฐมเบิร์ดโหดวอลลังวัดนะฮะในทีมงานของเขาเอาละครับโอเคครับบริเวณรอบรั้วเนี่ยสิ่งสวยงามดูเยอะเหลือเกินนะฮะก็ลองพิจารณาดูครับคู่พิเศษคู่แรกครับระหว่างอินโดนีเซียในนามของเทคโนจูเนอร์จะพบกับแอร์นนทบุรีในนามของทีมไทยแลนด์กติกาฟาวล์ได้ทีมมา3 ครั้งครั้งที่ 3คือแพ้เลยฟาวล์คู่ไม่นับเป็นฟาวล์รวมไม่วนกลับมาวิ่งใหม่เท่านั้นนะครับการขี่ครับกระโดดนอนได้ในเกียร์5ครับโอ้อันตรายนะจริงๆนะก็ต้องลุ้นดูครับต่างชาติเนี่ยเรียกการกระโดดนอนขี่ว่า5ซุปเปอร์แมนนะฮะและจบจากคู่นี้จะต่อด้วยรถไฟฟ้ามหานักเธอระหว่างบางเทาแจกบ้วยนะเจอกับตู่คลองแพรถไฟฟ้าครับคู่ต่อไปคู่พิเศษบางเทากับตู่คลองแพเอาละครับเห็นรถเข้ามาในปาเฟิร์มแล้วเป็นบอดี้รู้สึกเป็นซาริโก้ครับสำหรับทีมจูเนอร์เนี่ยเป็นกราฟิกเป็นลายอินโดครับสีแดงขาวอินโดนีเซียเขาเรียกว่าอีเหนาเอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่เราทุกท่านครับคู่นี้ครับระหว่างอินโดเจอไทยแลนด์ครับอินโดอยู่เอครับในภาพนะแต่เรื่องเซ็นชอยกันแล้วใช่ไหมฮะกติกานะครับโน้ตเรื่องเสียงไทยแล้วใช่ไหมฮะเอาแล้วครับแอร์นนทบุรีครับท้ายพัดลมเควินโนแลนด์เจอกับท้ายอีเหนาอินโดนีเซียเทคโนจูเนอร์วลามารีลามูนีลามารีลาจันจาดูแล้วขอบคุณมาก2-3ครับคอมเมนต์เข้ามาครับด้วยความสุภาพ 35,000 คนครับเร็วครับดูไทยแลนด์วลามารีลามูนีแวกวลามารีลาจันจาเพลงเฮียตอนนี้กำลังดังมากเลยตัวขี่ของแอนนทบุรีครับเป็นธงชัยรักถุงแก้วแบงค์บุญหอตัวขี่ของเทคโนจูเนอร์อินโดนีเซียมูฮัมหมัดกัดดาฟีใช่ว่าไม่รู้ โอ้โหคอมเมนต์ตอนนี้ทั้งอินโดทั้งไทยมากันเพียบเลยฮะ 36,000 คนครับแชร์ไปครับ
อินโดนีเซียแชร์ไป you watching you share very good คนไทยแชร์ไปครับเอาละครับถือว่าเป็นเกมเฟรนลี่แมตช์คู่พิเศษกับรายการ NGO Thailand Super Fest ครับณสนามบุรีรัมย์แดนเกอร์แท็กครับจะมีการเทสรันกันก่อนใช่ไหมครับวิชัยคนละ1 เที่ยวนะฮะจะมีการเทสรันกันก่อนคนละ1 เที่ยวนะครับเอานะครับ อากาศเย็นนะครับตอนนี้สบายเจ้าที่มาแชร์ครับต้องทดสอบไฟก่อนใช่ไหมฮะเจ้าที่มาแชร์ลองกดไฟให้ดูก่อนได้ไหมฮะเย็นเข้าไฟขอบคุณมากครับเจ้าที่มาแชร์มีรถเข้าไปเทสก่อนไหมฮะเทสไฟตัดไหมคนละคันไหมขอบคุณมากครับพี่นี่แหละฮะทีมงานมาแชร์บุรีรัมย์ครับเบอร์ 1ของประเทศไทยครับขอรถคนละคันได้ไหมไปเหมือนเทสอะลองดูว่าไฟตัดไหมพันเมตรนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับมาแชร์น่ารักทุกคนนะขอบใจเธอมากนะโอเค thank you ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ FC ทั้งหลายแหล่นะครับเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะขอบคุณมากครับผมขับรุ่นไหนนี่กราฟิกขึ้นมาแล้วฮะนี่ฮะในจอภาพนะฮะส่วนทางบ้านนะครับคอมเมนต์ก็อย่าไปอะไรที่มันเลอะเทอะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆเลยนะครับเราดูที่รถอย่างเดียวนะฮะอะไรที่มันพลาดพิงหรือไปแซะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอความอนุเคราะห์นะครับว่าอย่าคอมเมนต์นะครับมันไม่ดีครับเอาละฮะเจ้าที่พร้อมแล้วฮะแท็กบีเป็นยามาฮ่ามิโอผู้ชิงเงิน2 ล้านครับนี่ฮะจอดรออยู่แล้วแท็กเอครับพร้อมอย่างมาแล้วฮะเป็นอะไรวะเอ็กไซเตอร์ฮะเอ็กไซเตอร์ชิงเงิน2 ล้านกับมิโอฮะเฮ้ยหมอไหนกูหมอเองว่าเอ็กไซเตอร์ซีเยอะกว่าสัตว์ไปแล้วอย่าโดนนอนนะมาเช่าโอ้โหในคู่ไปนะคู่พิเศษครับมีไฮไลท์เลยยังโอ้โหเอาแล้วครับบอกมันด้วยฮะแม่ตีคู่กันไปฮะเอ็กไซเตอร์กับมีโอ้125เอ้ยโอ้เอ็กไซเตอร์ช้อนท้ายฮะมาแล้วฮะทางเอแดงครับแบบนี้ครับเอ็กไซเตอร์แดงหลับเลยฮะตัดนะครับโอเคครับมาเรียบร้อยฮะขอบคุณเจ้าที่มาแชลครูพิเศษของเราด้วยครับโอเคครับต่อไปจะเป็นการเทสรันคนละ1 เที่ยวเซเว่นการ์เทคโนจูเนอร์จากอินโดนีเซียกับแอร์นนทบุรีไทยแลนด์แท็กเอเป็นอินโดครับแท็กบีเป็นไทยแลนด์แอร์นนทบุรีเอาละครับสุดทางรักแอร์นนทบุรีโอ้โหเอาละครับผลงานที่ต่อมาตูนะครับละลายซับนะครับชักบอกนะครับ2
นะครับเรียนเชิญรับรางวัลด้วยนะครับช่างบอกรับสิทธิ์นะครับเรียนเชิญรับรางวัลบนเวทีด้วยนะครับนะครับเซตของเสียยู8 ริ้วนะครับช่างจอดลาดพร้าวนะครับเรียนเชิญลาดพร้าวแล้วก็อันดับ4คาโต้สวิตนะครับเรียนเชิญนะครับเรียบร้อยเคลียร์ไฟเพื่อไม่เห็นเวลานะครับไปได้ดีครับเอาแล้วครับเรียบร้อยครับในฝั่งของแอร์นนทบุรีมาดูทางฝั่งของเทคโนจูเนอร์ครับอินโดนีเซียไม่ถึงท้ายมันตื้อก่อนขณะนี้ 41,000 คนครับยอดการไลฟ์สตรีมมิ่งครับขอบคุณมากครับ FC ทุกคนครับทั้งเมืองไทยและเมืองนอกครับนี่คือประวัติศาสตร์จริงๆครับเป็นการแข่งขันระหว่างทีมไทยกับต่างประเทศกับอินโดครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ล้ำค่าแข่ง2 ใน 3นะครับเพื่อนๆนะ2 ใน 3นะครับขออนุญาตนะครับไม่ธรรมดาครับมุดฟาฮัดกันดาฟี่ก็กระโดดนอนเช่นเดียวกันฮะท่าซูเปอร์แมนเช่นเดียวกันครับไม่ธรรมดาครับนี่แล้วมีการพัฒนาฝีมือครับท่าซูเปอร์แมนของอินโดก็ไม่ธรรมดาครับสวยด้วยฮะเอาเลยฮะโดดนอนเป็นนะครับอินโดฮะบอกไว้เลยนะฮะขาวไว้หลังสิครับเอาขาวไว้หน้าไปไงก่อนนะฮะ FC ทั้งทุกท่านนะครับอินโดนีเซียครับตัวขี่กระโดดนอนสวยด้วยนะครับนะฮะแจ้งให้ทราบทุกทั่วกันนะครับไม่ใช่ว่าทางทีมอินโดจะโดดนอนไม่ได้นะครับโดดนอนได้ในเกียร์ 5เช่นกันกับทีมไทยนะครับกติกาเดียวกันนะครับ 42,000 คนครับขอบใจเธอมากนะเฮ้ยเสื้อขาวยืนแอคทำไมวะเนี่ยดูดิอาดาพาดีแล้วไม่สุภาพเลยอะไรทำไมรู้รวยมากเหรอแจกแต่กล้วยบ้านพ่อมนำสวนกล้วยเหรอเอาเดี๋ยวไปต่อยเวียดนามอีกสัตว์ช่างภาพออฟฟิเชียลนะครับเรียนเชิญที่หน้าเวทีด้วยนะครับขออนุญาตมอบรางวัล1 รุ่นนะครับในรุ่นที่สุดของอู่ละลายซับนะครับอันดับที่1หมายเลข11ครับโกเฮงมอมลังสิตทีเคอะไรแต่ 9.05 อันดับที่2ก็อยู่ที่มอมลังสิตอยู่ที่2บางแสนครับ 9.312 อันดับที่3เซยูเปริ้วจ้อยลาดพร้าวอภิชาติความไข่ไก่ 9.326 และอันดับที่4มาโนเซอร์วิสครับ 9.769 เอาละครับโอ้โหตื่นเต้นครับคุกรุ่นครับตอนนี้ณสนามบุรีรัมย์แดกเตอร์แท็กครับทั้งอันการซ้ายและขวาเนืองแน่นไปด้วย MC ครับรวมไปถึงล็อกพิเศษ VIP ของพี่น้องชาวสโมเบ็ดนะครับเอาละครับเอกชาติใจเย็นนะฮะยังไม่ถึงคิวของคุณนะฮะใจเย็นนะเอกชาตินะฮะ
แม่มันตื่นเต้นสนุกครับครั้งนี้กับ NGO ชายแลนด์ซูเปอร์เฟสนะครับส่วนตัวผมในนามผู้บรรยายเนี่ยมีความรู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันนี้เนี่ยมีการทำลายสถิติมีการเขี่ยเวลามีการแซงกันในระยะพันเมตรนะฮะสนุกสนานมากครับรู้สึกว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยมีความสุขในการได้มาเป็นผู้บรรยายในครั้งนี้มากๆนะฮะแต่ก็มีทุกครั้งนะครับที่ได้มาบรรยายที่นี่แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรมากมายให้เราพูดถึงกันครับนะกับเวลาสวยๆของรถแต่ละรุ่นแข่งนะครับมีการทำลายสถิติเวลามีการเห็นเวลาสวยๆนะครับมีการเห็นนักขี่หน้าใหม่ที่พัฒนาก้าวขึ้นมาสู้กับรุ่นพี่ๆอย่างคาร์ดเอได้นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้ามองรายละเอียดจริงๆแล้วนะฮะมันมีมุมมองเยอะมากในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้หรือว่าครั้งนี้ของ NGO นะครับขออนุญาตคุณป๊อกวัดปูนแจ้งผลการแข่งขันรถไฟฟ้าโปรเพศ125 โลนะครับอันดับที่1ครับอันดับที่1เชฟเต้พิษณุโลก 9.222 อันดับที่2หมายเลข205ครับปาร์ค8ริ้วครับ 9.227 อันดับที่3หมายเลข206ครับจากจาตุ้มพิสปีดครับ 9.601 อันดับที่4ครับเนื้องัวขาส่ง9อันดับที่4หมายเลข209นะครับ 9.666 อันดับที่5หมายเลข214ฮะแบงค์ของ3ครับ 9.857 อันดับที่6หมายเลข208นะครับเร็วฟ้าผ่าขอบใจธรรมะความรักสิทธิ์ 9.897 อันดับที่7ครับโน้ต EV ชลบุรีครับหมายเลข204 10.156 และอันดับที่8หมายเลข213ครับเกมช่องจันทบุรี 10.416 นี่คือ8อันดับครับในรุ่นรถไฟฟ้าโปรเพชรเชิญคุณป๊อกวัดปูนต่อได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณณเดชน์ด้วยฮะขอบคุณมากครับทุกคนนะฮะทางบ้านด้วยนะครับตอนนี้ 42,000 คนนะฮะช่างแมวโทรไปทางต่างประเทศแล้วนะฮะว่าเอาอะไรดีวะนี่โทรไปต่างประเทศแล้วว่าเอาแน่ครับวันนี้ช่างแมวบอกเอาแน่เสียเงินไม่เคยเสียชีวิตครับแมวนครปฐมมาแล้วก็ทีมสลิมเนี่ยฮะพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมเราแจ้งด้วยนะฮะขอเชิญได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับนะฮะต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมเองไม่เคยได้บรรยายรถของต่างประเทศเลยนะครับเคยมีครั้งหนึ่งที่หัดใหญ่จะไปรู้สึกมาเลซึ่งก็จะแข่งในรุ่นนะควอลิฟายจากอันดับปกติทั่วไปนะครับแต่ครั้งนี้มันมากกว่านั้นครับก็คือเป็นการแข่งขันแบบแบทเทิลนะฮะแบทเทิลระหว่างต่างชาติกับคนไทยนะครับก็น่าตื่นเต้นครับนะขอบคุณมากนะครับทุกคนเลยนะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณทุกคนนะครับเอาละฮะถือว่ายอดผู้ชมทางบ้าน 42,000 คนเยอะมากนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเชิญนำทั้ง 2,000 เข้าแท็กได้เลยครับทั้งแท็ก A และ B ครับแท็ก A ในฝั่งซ้ายของท่านผู้ชมครับจะเป็นฝั่งของเทคโนจูเนอร์อินโดนีเซีย
แท็กบี้ช่างแอร์นนทบุรีฟอร์มไทยแลนด์อันนี้ฮะเป็นทางการดูอินเตอร์มากเลยนะฮะอินโดนีเซียไทยแลนด์ไทยแลนด์ไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่ไอ้ฉันคือคนไทยเนี่ยว่าต้องเอียงนิดนึงแล้ววะเอาละครับท่านผู้ชมครับมาแชร์บุรีหนาวแล้วนะฮะเมื่อไหร่จะออกมาทันทีฮะมาแชร์ก็คนนะฮะมีหัวใจเหมือนกันนะเอาละครับโอ้โหแฟนๆหนาแน่นนะฮะโอ้โหเอาละครับขออนุญาตคุณป๊อกวัดพูนนิดเดียวนะครับเรื่องสีบอลนะครับล้อที37ครับยางยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้4กไก่2บลสี1427กทมครับกรุงเทพมหานครครับขยับรถด้วยฟอร์จูเนอร์4กไก่2บลสี1427ขยับรถด่วนๆครับ เอาตรงๆนะณเดชน์นะ ใช่ครับ ประกาศรถไปเนี่ยเป็นผมเป็นเจ้าของรถผมได้ยินผมก็ยังไม่ไปหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะกูจะดูรถแข่งอะรถจะแข่งอยู่แล้วให้กูไปเลือกรถกูไม่ไปหรอกกูขอดูก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้นแล้วรอสักครู่ฮะ ทำพูดตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมค้อมเลยถ้าเป็นรถผมนะเหี่ยวผมก็ไม่ไป ไปหรือเปล่า ยังไม่ไปขอดูรถก่อน โอเค รถจบแล้วเดี๋ยวว่ากันแป๊บนึง โอเคครับเชิญคุณป๊อกต่อเลยครับ ขอบคุณณเดชน์ด้วยนะฮะเอาละครับเชิญฮะแล้วก็รถที่เข้าในแท็กทั้งเอและบีรถ1 คันคูพิเศษให้ทีมช่างไม่เกิน2 คนนะครับทีมช่างไม่เกิน2 คนเท่านั้นนะครับส่วนผู้ติดตามท่านอื่นขอความอนุเคราะห์อยู่ด้านนอกเท่านั้น3 คนนะโอเคพี่โน้ตโอเคครับให้1 คันทีมช่างสวิต3 คนนะครับประกาศไปตอนนี้ไอ้เล็กเก้แม่งจะไม่ไปหรอกเชื่อกูฟอร์จูเนอร์4กไก่สรศรี1427กทมสีบรอนกระจกซ้ายท่านโดนเฉียวที่รถครับไปด่วนเลยฮะคู่กรณีจะหนีแล้วครับถ้าท่านไม่ไปตอนนี้ก็อัพทูยูแล้วแต่ท่านครับเป็นการดูอินเตอร์ไหมโอเคขอรับทางไหมเร็วจริงๆเล็กแค่อ่างทองขอแม่บันนะครับเนื่องด้วยที่ช้าเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างต้องเป็นความพร้อมนะครับทั้งทีมช่างทั้ง2 ทีมเองก็ไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดนะครับมันอาจจะมีช่วงเวลาที่ช้าบ้างนะครับถ้าเอาง่ายๆถ้าเป็นรถพวกท่านเองพวกท่านก็ต้องเอาทุกอย่างให้100%แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วใจเขาใจเรานะครับอดทนรออีกนิดนึงนะครับรวมไปถึงผมด้วยก็รอไปพร้อมๆกับท่านเหมือนกันนะครับการแข่งคู่พิเศษและมีเงินรางวัลสูงขนาดนี้แน่นอนครับทุกอย่างต้องเกิน 100% ครับห้ามพลาดแม้แต่0.001เลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นรถพวกท่านเองแน่นอนว่าเหมือนกันครับไม่แตกต่างครับอธิบายเข้าใจครับขอบพระคุณมากครับพูดดีๆก็เป็นคู่นี้ครับถือว่าเป็นไฮไลท์อีก1 ไฮไลท์จริงๆครับแท็กเอครับเทคโนจูเนอร์จากประเทศอินโดนีเซียแท็กบีนนทบุรีจากประเทศไทยแลนด์พี่บอยนั่งหลับแล้วนะฮะตอนนี้เช็คอีเมลอยู่นะฮะบอยสนธยาต้ามาช่วยหน่อยไปไหนมาเนี่ยเรือชัยเกะกะนะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ทำกุญแจรถมอไซค์ตกหล่นนะครับมารับคืนได้ที่ห้องคอนโทรลนะครับขอบคุณน้องโย่งด้วยนะฮะ
โยง SMD นะครับเก็บกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับใครที่ทำหายนะครับมารับคืนได้เลยนะครับที่ห้องคอนโทรลนะครับ แจรถยังอยู่นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว ไปแล้วฮะ กลับมาอีกครั้งครับกับน้องต้า ท่ามาแล้วนะฮะ กลับไปถึงโรงแรมแล้วเนี่ยผมย้อนกลับมาหาพี่ป๊อกอีกแล้วเนี่ย ขอบใจเธอมากนะต้านะแม่เอาแล้วครับมีต้าอยู่ป๊อกก็อุ่นใจรวมไปถึงณเดชน์ด้วยนะ ณเดชน์ยืนเป็นนกฮูกเลยตอนนี้ โอ้ย ตัวยืนอยู่นะแต่หลับตา ฮัลโหลนี่เทคโนจูเนอร์ครับยืนถ่ายรูปเลยฮะโอ้โหเอาแล้วฮะตัวขี่ก็หน้าเหมือนคนไทยเลยนะไม่แตกต่างนะครับถ้าบอกว่าเป็นคนไทยก็เชื่อนะครับนะมิสเตอร์อับดุลลาห์มูฮัมหมัดกัดดาฟี from อินโดนีเซียอันนี้กูมั่ว เขาชื่ออะไรยังไม่รู้เลยกูตั้งชื่อเขาเองครับให้กูพูดอีกทีกูพูดไม่เหมือนเดิมแน่นอนฮะ แล้วพี่ป๊อกชื่ออะไรชื่อ แขกผมมีครับ ชื่อมิสเตอร์คารุนานมานดีใช่แต่ thank you มากเลยฮะบุรีรัมย์มีเด็กใช้ไลน์ไหมครับโอ้โหคอมเมนต์มาแบบนี้กูจะตอบมึงยังไงวะเนี่ย จากผู้ใช้บริการตรงนะฮะพี่ป๊อกว่าไงฮะ ผู้ใช้บริการตรงต้องถามช่างแมวครับเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยช่างแมวรู้ดีนะฮะยังนิ่งอยู่ฮะแมวนครปฐมนะฮะโอ้โห 45,000 คนเนี่ยเป็นอินโดนีเซียไปแล้ว 44,000 คนครับ โอ้โห คนไทยหลับไปแล้ว คนไทยยังอยู่ไหมคอมเมนต์มาหน่อยฮะ อยู่ฮะเขาบอกแบตผมจะหมดแล้ววิ่งนาทีเลยครับ สวัสดีน้องพิมพ์ริพายนะ มาดูด้วยเหรอ ไม่ใช่พิมพ์นิพาไม่ทันต้องขออภัยด้วยเยอะมาก สวัสดีพี่โถหัดใหญ่ด้วยครับพี่ชายครับมาแบบลึกๆครับโถหัดใหญ่ครับ มาแล้วพี่ป๊อกบ้านบุญ มาแล้วจ้าสวัสดีน้องปุ๋ยน้องจรีด้วยนะครับ FC เช่นกันครับชักกล้านะครับชุติพรนะฮะน้องปุ๋ยนะฮะจากน้องพิมพิพานะฮะจะรั่วนะโอเคฮะกูจะหลุดแล้วจ้ะ เฮ้ยโอ้โหจ๊อบดินแดงใจเย็นฮะจ๊อบดินแดงครับแข่งวันนี้ครับผมแม่รีบร้อนตลอดฮะ แบตเหลือ 3% ไง ใช่ชาร์จด้วยฮะ มาแล้วครับ แต่งตัวแล้วครับพี่ป๊อก มาแล้วครับแต่งตัวเป็นยังไง นี่ โอ้โหดูทีมงานของเทนโนจูเนอร์ครับกอดคอเหมือน ยิงทีมชาติอะเตะฟุตบอลโลกยิงจุดโทษกอดคอเรียงกันเลยเอาดูดิว่ะ นี่เปรียบเสมือนตัวแทนเขาคีแลนเอ็มบัปเป้า เอาเลยท่านผู้ชมครับเบิร์นยางครับติดเครื่องเบิร์นยาง สตาร์ทเอจิน สตาร์ทเอนจินดีนะมีต้ามาช่วยพูดภาษาต่างประเทศ ไปอยู่อิรักมา 7 ปี ประเทศอะไรนะ อิรัก ประเทศอะไรวะ ปลูกมันฝรั่ง ได้ ครับเรียนแท็กได้นะ เอาแล้วเว้ยเทคโนจูเนอร์เปิดหน้ายางไปก่อนฮะคู่นี้เว็บคิงแจ็คต้องล็อกกุญแจเรียบร้อยฮะเว็บล่มนะฮะ ไม่งั้นล่ะฮะ สิวไหลแน่นอนอยู่ไหนฮะนายถักเอครับในนามของเทคโนจูเนอร์ทางฝั่งอินโดนีเซียเลนบีครับแท็กบีช่างแอร์นนทบุรีครับฟองไทยแลนด์เอาเลยฮะสุดทางลัด 2 ใน 3 ใช่ไหม 2 ใน 3โอ้โหตื่นเต้นครับช่างแอร์ไม่ดูเลยฮะช่างแอร์ถอยหลังมาข้างหลังเลยฮะควบคุมสมาธิครับโอ้โหนี่นะฮะช่าง3 คนเท่านั้นครับช่างแอร์บอกว่าคนเดียวพอมั่นใจครับ
ตัวขี่จากประเทศไทยครับธงชัยลักขุนแก้วแบงค์บุญทองตัวขี่จากประเทศอินโดนีเซียมิสเตอร์มูฮัมหมัดวันอับดุลลาห์มูฮัมหมัดฟิกเตาฟิกฮิดายัตมาโตโซอินโดนีเซีย ชื่อไม่เหมือนเดิมวะเลย มึงอย่าเป็นไม่ได้แล้วอาจารย์ มีซัตโตโมะด้วยเหรอ มันเป็นชื่อการของเขา ลูกญี่ปุ่น โอ้ยยังมีถ่ายคลิปด้วย แล้วก็เล็กเลย พร้อมแล้วอินโดนีเซียมูฮัมหมัดอินโดนีเซียตามอยู่แต่ตามมาตีเข้าไปหันไม่ทันไอ้นนท์หนีเข้าเส้นชัยนนทบุรีเพื่อ1-0มังสีโซเรียบร้อยโรงเรียนสุดทางลับใช่เลย โอ้โห1-0ครับเอาเลยฮะธนาคารนายจันมาเหรอ ธนาคารเอาแล้วครับถูกมะข้าวมาแกงเรียบร้อยฮะ1-0ครับสูสีนะถ้าออกดีๆไม่แน่นะถ้าดูด้วยความรายละเอียดท่านผู้ชมมาดูภาพช้ารีเพลย์แล้วเมื่อสักครู่นี้นิดเดียว 21-6 กับ 21-7 โอ้โหสุดยอดมากครับไม่เป็นไรครับเราแข่งกันแบบ2 ใน 3เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแท็ก A อย่างเทคโนโลยีจะต้องข้ามฟ้ากไปอยู่ทาง B ส่วนทาง B แอนนนทบุรีข้ามมาอยู่ A ถูกต้องนะครับสุดยอดเกือบเหมือนกันนะโอ้ นิด โห เดียวนะมีต่ออีกนิดเดียวนะ ความดันจะขึ้นหนีจะ50,000แล้วคนดูครับโอ้โหขอบใจเธอมากนะต้านะครับ กับผมต้านะฮะต่อต้าตาหวานนะฮะ หวาน คำพูดใดวาจาใดที่ทะลึ่งไปก็คือนิสัยของต้าเองนะฮะ ครับ ไอ้สารเสียงเสริมหมดแล้วลูกพี่เดี๋ยวแบทเทิลเปลี่ยนคนแล้วนะเดือดจัด สเต็ปซิ่วต้องเข้าแล้วว่ะงานปีหน้าเนี่ย ว่ะโอ้โหพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับโอบีหาสิ่งสวยงามให้กระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อยเฮ้โอบี หรือว่าไปดูรีเพลย์เมื่อกี้อีกสักรอบได้ไหม หรือไม่ก็ไปดูรถก็ได้นะ ความดันจะขึ้นเลยสุดยอดครับ ความดันก็จะขึ้นน้ำตาลก็ตก ครบทุกโรคเกาก็ปวด นะฮะครบเลย3 โลก โอ้แต่เนี่ยดูจังหวะออกเนี่ย ครับ แอนนท์ยืดออกมาเยอะเลยครับแล้วโดดนอนก่อนด้วย โอ้แล้วสูสีนะฮะใกล้เคียงครับชัวร์เข้าเส้นนะ นิดเดียวพี่ดูดิ โอ้โหนิดเดียว นะ ดูจากภาพรีเพล นี่ ย์โอ้โห ประมาณ3ช่วงรถ ใกล้เคียงครับ ครับ ขออนุญาตพักแดกน้ำตะพูฮะเราต้องนะฮะรัน2เนี่ยไม่มีโอเคไม่ไปแดกน้ำแล้ว ไม่หิวเหรอ สวัสดีครับเจ๊ฮะเจ๊เสื้อคลุมสีแดงกำลังคิดอะไรอยู่ไม่ทราบนะฮะ ฉันเหรอ เฮ้ยเจ๊สะดุ้งสวยด้วยฮะ ฉันเหรอ ใช่ฮะเจ๊แหละผมทองนะฮะ หน้าม้าสลิดฟาโล นี่มันเลดี้กาก้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหหัวเราะยังเซ็กซี่นะคนบ้าอะไรก็ไม่รู้เลดี้กาก้านะฮะน่ารักมากกับเจ๊ แต่เจ๊หัวเราะแล้วก็น่ารักดีเอาฟันหรอ ไม่ใช่เขาดัดฟัน แล้วก็รถไฟฟ้าต่อไปเต็มพร้อมเลยครับบางเขากับตูคำแพงครับโอ้เจ๊นะฮะก็ เจ๊เป๊ปเลย เนี่ยดูจากเนี่ยเขาเรียกว่าบุคลิกดีโงเฮงดีคิ้วเขาสวย เป็นไง จมูกพุ่งปากกระจับนะฮะแล้วก็ยิ้มง่ายนะครับ
ผู้หญิงบางคนพอแซวไปปุ๊บทำหน้างงแบบไม่แดงใส่เบ้าแต่สำหรับเจ๊พอทักปุ๊บเจ๊สะดุ้งทันทีเลย ไหนเจยิ้มสิ เจ๊โอ้ยนี่แหละทำให้โคศกกระชุ่มกระชวยในหัวใจส่วนสามีเจ๊เนี่ยพี่หมวกขาวนะฮะเริ่มไม่พอใจกูแล้ว ใช่ นะ เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้าไม่ใช่เหรอ เพื่อนผัว อ๋อผัวเจ๊เสื้อด โอ้ย ำไม่ใช่ผัวเจ๊พี่เสื้อดำใช่ไหมทางซ้ายมือเจ๊อะ เจ๊บอกกูมาคนเดียวไอ้พวกนี้มานั่งล้อมเฉย เจ๊บอกไม่ใช่ ๆมาคน อะไร เดียว นะมาคนเดียวเหรอ ที่เหลือเขามานั่งล้อมเจ๊เอง อ๋อเอาสรุปเจ๊ไม่มีผัว ไม่มี อ้าวสุ ไม่ ดท้ายแล้ว นี่รู้ตัวได้ไงว่าเป็นเจ๊เนี่ย ดูดิก็บอกว่าแหมผมพูดถึงคนอื่นอยู่นะฮะเจ๊เข้าใจอะไรผิดปะโอเค ไม่ดูไม่ดูครับ โอ้โหนี่คือพิมพ์ริพายของสุพรรณบุรีครับ พิมพ์ริพายจ๋า จ๋า มึงอยากรู้ชิ้นกูยังเนี่ยพิมพ์ริพาย ซื้อไป300แล้วจ้า นี่แหละพิมพ์ริพายขายทุกอย่างครับกล้องอย่าเบลอร์นี่ก็เวลากลางคืนเนี่ยเขาจะโซเชียลนะฮะก็จะเป็นทั้ง TikTok Facebook Instagram เอาทุกเว็บนะฮะที่มันถ่ายทอดคลิปได้นะฮะ โอ้โหสักเหมือนพิมพ์ริพายเลย แล้วเวลาเจ๊เขาเต้นนะพิมพ์ริพายเขาเต้นนะโอ้โหเอวนี่แบบโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังนะครับ นี่คือสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของตู่ของแพรครับ อ๋อแล้วข้างๆอันนั้นลูกสาวครับ ข้างๆนั้นลูกที่ไหนเราไม่ใช่เพื่อนเขาเสื้อเขียวนั้นเพื่อนเขาไม่ใช่ ดู เพื่ เล อย น เหมือนน่ะ ไม่ใช่เพื่อนมินิพายนะ เพื่อนใคร เพื่อนแม่เขา อ๋อ ชิบหายแล้วยอมเจ๊ผมรอเล่น เออ กูตายดีกว่าพูดอย่างนี้ก็นะฮะพิมพ์ริพายก็ผอมมาเยอะนะวันนี้หุ่นเหินดี ออกคอนเสิร์ตเยอะช่วงนี้ เสียเลยร้องเพลงเพราะด้วย โอ้โหเฮ้ยชนแก้วช้างนี่ฮะช้างเท่านั้นครับช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนโอ้โหแดกไม่เกรงใจใครเลย หรือว่ามางานสุรินทร์งานช โอ้ น โห ช้าง นี่ฮะช้างโอเคช้างกูอยู่นี่เจ๊ชูหน่อยช้างกูอยู่นี่ อ่ะ ชูหน่อย สามคนนี้ใครกินหมดก่อนมีรางวัลให้อ่ะ สามคนนี้กันหมดก่อนเว้ย อ่ะ กูดู เอาไหมเอาไหม กูดูแลวเกาะอกเต็งหนึ่งว่ะ ได้กินเหรอ เกาะอกแม่งแดงไม่สนใจใครเลย เปียะเลย เอาละช้างกูอยู่ไหน นี่เป็นอะไรกับไทยได้บริเวณป่ะฮะ เป็นลูกครับ โอ้ ลูกชายเหรอ ฮะ ลูกจ้างอ่ะมุกนี้ไม่ได้ซ้อมด้วยกัน กูนึกว่าคะแนนบอกลูกชายกูโอ้โหแล้วโอมี แล้วมาช่องเล็กแล้วดูหน้าโต๊ะที่ทำงานเราดิไอ้ชิบหายถุงเป็ดมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้โอ้โหอันเล็กแล้วกันเล็ก เดี๋ยวมาครับพักชมพีน่าจะนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ต่อไปนะครับคุณป๊อกบ้านพูนเก็บรถกันได้เลยนะครับชักแทนร้านหลุมแก้วครับเจอกับนี่เลยสปสมุทรปราการบายสุดขอบฟ้าครับเตรียมตัวเช่นกันนะครับ วันเละแล้วว่ะแรกๆก็เริ่มดีอ่ะชักเลยเอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญครับการแข่งขันในคู่พิเศษรันที่ 2 ครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่า
จะเป็นฝั่งไหนครับท่านผู้ชมฮะต้องลุ้นกันอยู่ฮะเชิญเลยครับทั้งสองทีมถ้าพร้อมแล้วก็นำรถเข้ามาได้เลยครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วฮะกระดิ่งเสียไม่ได้ครับเดินทางมาถึงแล้วฮะ เพิ่งมาถึงเองเหรอ ไม่ใช่เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วครับเทคโนจูเนอร์มาแล้วคัมฟอร์มอินโดนีเซียเฮ้ยโอ้โหเจ้าหน้าที่ครับคนทำไมเยอะจังเทียบได้ร้อนสุดเลยล้นแวร์แล้วพามาอยู่แล้วคนเขาตั้งเลยเนี่ยโอ้หลังที่สองครับย้ายฝั่งไปเป็นแอร์นนท์ครับ สุดทางรักพายพัดลมเควินโนแลนครับกันครับในฝั่งของแท็กบี้ ครับ เทคโนจูเนอร์ฟอร์มอินโดนีเซีย กับชื่อว่า โอ้โหเอาแล้วครับโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมด้วยฮะเอาแล้วไม่ธรรมดาครับอินโดนีเซียถังปาดครับเอาแล้วฮะแบงค์บุญหอคนไทยเจอกับมิสเตอร์อับดุลลาซิดมูฮัมหมัดลอบินนายานมูฮัมหมัดกัตตาฟีอินโดนีเซีย อัฟรีด้วยมาดู ระหว่างไทยแลนด์เจอกับอินโดนีเซียเจอใครไม่เจอระหว่างไทยแลนด์เจอกับอินโดเขาเรียกว่าอีเหนาเริ่มจะมาทันหรือไม่ทันในเวลานี้แอร์นบุรีหนีอินโดจี้เข้าไปอินโดจี้เข้าเส้นชัยนบุรีเข้าเส้นชัยครับพี่น้องเพื่อ เหลือไม่ได้เวลา 21.692 ต่อ 21.711 โอ้โหเวลาแม่เจ้าเจ้าพระคุณดูหัว ดูจากภาพช้ายังตัดสินแทบไม่ได้ว่าเอหรือบีแต่ดูจากเวลามันหลอกกันไม่ได้ครับพี่น้องไทยแลนด์ ทีมมาแล้วคู่นะครับ ไทยแลนด์เพื่อไม่เป็นไรครับสูสีกันมากครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือกับอินโดนีเซีย very good you the best ปรบมือให้อินโดนีเซียอีกรอบครับ พี่น้องครับ นี่คือเกมกีฬาครับที่แข่งกันในสนาม เพราะฉะนั้นแล้วน้ำใจนักกีฬานี่สุดยอดกว่าผลการแข่งขันครับ ยอดเยี่ยมครับนี่ฮะ เฮ้ยพี่ภาพนี้แม่งเฟี้ย โอ้ วมาก สวยงามมากครับสวยงามมาก โอ้ขอเสียงปรบมืออีกรอบครับในแท็กบี นี่ฮะคนไทยก็นี่ฮะตบมือให้กับอินโดนีเซียครับนี่นะฮะ ลุกจริงมาก หมดที่สดๆครับโอเคครับ congratulation ครับเทคโนจูเนอร์อินโดนีเซีย very good คนต่อไปครับผู้พิเศษ Electronic Vehicle หรือว่ารถไฟฟ้าครับระหว่างอู่ของแพเจอกับเขาแจกบวย เสียงไปไหน
รุ่น Z1 ครับ150ถังเดิมครับ เอารถเข้าปาร์คเฟิร์มถ่ายน้ำมันครับ รถ 8 คันครับ Z1 ถังเดิมครับ รถเข้าตรวจสภาพถ่ายน้ำมันครับ เวลานี้ครับรถ 8 คันครับ ขออนุญาตในปาร์คเฟิร์มนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเคลียร์พื้นที่ให้ผมหน่อยนะครับ รถไฟฟ้าเข้าแท็กได้เลยครับลัดเดียวรู้เรื่องครับรถไฟฟ้าดูชิมนวนพิเศษครับเข้าแท็กเลยครับYa, itulah hasil pertandingan kali ini. Masih pada semangat ya teman-teman di sini ya. Semangat dong. Tekno Tuner. Biar Panas semangat banget ya malam ini ya. Benar, semangat banget. Gue mau dengar sekali lagi nih ya. Kalau gue bilang siapa kita, kalian jawab Indonesia. Sekali lagi. Siapa kita? Indonesia. Yoi, gue demen banget nih, gokil banget nih ya. Oke, tapi dari hasil pertandingan kali ini, sedih sekali kita harus mengakui keunggulan untuk tim Thailand ya. Iya. Ya, tapi melihat jalannya pertandingan tadi, menurut Wiwi gimana Wi? Tadi ketat banget kayaknya ya, dari dua race. Iya. Dan memang sih kayaknya beban juga buat mereka ya. Benar, benar. Iya. Apalagi gue nggak bisa ngebayangin ya kalau misalnya dari ridernya sendiri atau pembalapnya sendiri itu pasti pressure banget. Pastinya. Ya kan, ada iya. pressure banget. Walaupun tadi sebenarnya gue dapat sedikit bocoran bahwa ada sempat setting-setting sedikit sebelum race kedua gitu ya. Iya. Terlihat di race kedua tadi jaraknya juga itu tipis banget cuy. Tipis banget. Tipis banget dan ya tapi tetap kemenangan harus kita akui untuk kali ini. Tapi jangan khawatir, kita harus semangat. Di sini penonton semuanya jangan berkecil hati karena biar bagaimanapun juga kita harus memberikan salut kepada tim Tekno Tuner HS Indonesia. Oke. Kita harus mengapresiasi ya Betul. perjuangan mereka. Betul. Iya. Karena gini cuy. karena gini cuy, bertanding di negara orang itu nggak mudah ya. Nggak gampang. Betul, nggak gampang. Apalagi mempersiapkan mesinnya sendiri kemarin sudah hampir 2 bulan. Dibawa mesinnya 2 minggu, harus nyeting di sana dengan kondisi cuaca yang berbeda. Pasti itu menjadi tantangan tersendiri buat benar. tim dari Indonesia. Gitu kan. Jadi ya kita apapun hasilnya kita tetap harus semangat ya. Jangan berkecil hati karena mungkin aja untuk tahun depan teman-teman yang ada di sini yang bakal melanjutkan tongkat estafet untuk selanjutnya berlaga di ajang dunia gitu ya. Oke. Gimana? Seru banget ya pertandingannya Seru ya? banget, panas banget ya. Oke. Teman-teman di sini semua akhirnya terima kasih gue ngucapin yang sudah datang nunggu dari sore ya sampai malam kayak gini. Gue rasa udah cukup acaranya kita tutup aja ya kali ini ya. Oke, jadi terima kasih telah menonton Mendadak Drag malam ini. Ini adalah live Desinatra NGO Drag Race. Dan terima kasih juga kepada para sponsor yang sudah mendukung acara ini terutama untuk NGK dan RCB. Terima kasih, gue ucapin sampai bertemu di Mendadak Drag berikutnya. Terima kasih.
เอาละครับ